Dùisg, a Mhodaich. Dùisg. Tha iad an seo. Càit a bheil iad? Tha iad an seo. Ò, tha iad an seo. Tha iad an seo. Chan e gun robh mise nam chadal. Ò, chan e. Tha tachairt nuair a tha iad gur fàgail gu deireadh na h-oidhche. Ò, sin agad e, co-dhiù, tha mi cinnteach gu bheil facal gu math freagarrach againn dhuibh, a bheil? Tha, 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 air an sgrìn. Dè th' ann? Ah, luran. Facal math Gàidhlig ann an Heanach, agus anns a' Bheurla a' ciallachadh my love, my dear, no my darling, uabhasach fhèin freagarrach leis gun robh Là Naomh Valentine againn cuideachd. Fuirich. Dè th' ann? Fuirich mionaid. Dè tha cudromach ort? Fuirich mionaid. Luran, luran, luran. Càit a bheil thu a' dol le baga mar sin? Luran. Dè tha sin? Cinn nam cheann. Tì. Tì eile. Tì. Tha tì agam dhut. Is faclair. Siuthad thusa ma-thà. Càit a bheil thu a' dol leis a seo? Luran. Luran. Cuideachd a' ciallachadh ròn òg fireann. Ròn òg fireann. Aha. Abair thusa, abair thusa. Uill, sin sibh ma-thà. Dèan cinnteach gun cleachd sibh anns an dòigh cheart e ma-thà. Ma tha sibh a' bruidhinn ri cuideigin aig a bheil gaol agaibh, air neo ma tha sibh a' bruidhinn ri ròn òg fireann. Cha bhiodh sibh airson a dhol ceàrr an sin. Cha bhiodh, cha bhiodh. Sin agaibh e, bho CBBC Alba. 'S e, 's e.